Christa thisan jal a lhatdam kachan khompi, houbung mithengte jouse nabonchauvin nilhah pha. Nilhah pha eipeu hatchungnung Pathen ahijeh in Pathen thangvah in um hen. Vahchoi la ngei tahtah ingai uvin, chuteng le Pathen thutheng gil tahtah jong isimdoh uvin, hitalhon chun tuni lhah phat in Solchah te bung 2 chang 1 apat chun chang 4 chan gei chu ana sim u hite. Chuin Pentecost ni ahung lhung tan ahile, abonchauva mun khat a um khom ahiuvin, chuin phulou helouvin vana konin hui hattah in nunggin bangin ahung gingin, atounau in chu adimsoh jengin ahi. Chuin meikong bangin lei ahung kilah in, akikhen jalin aluchung cheh uva achongin ahile, amaho Lhagao Theng adimset tauvin, Lhagaovin aseidohsah bangun, paochom paochomin thu aseipan tauvin ahi. Athuneipan Pathen thu in simdoh nauva phatthei eiboh piu hen lang. Jesu Christan Lhagao Theng ngah dinga athumop bangin, seijui hon jong hitichun kilungto tah in, lungkhat tah in, lunglut tah in, pontho tah in, tomngai tah in, ahilou jongle hitichun seingai tah in, Jesu Christa thusei chu amahon aching jing uvin, hiche Lhagao Theng chu angah uvin ahi. Hiche Lhagao Theng angah jing lai uva hin, Bible chang chun phulou helouvin, suddenly, amaho jong kiging man lou, ahilouva hijongle ahet man lou laitah uva hi Lhagao Theng chu gimnei tah a ahung kumlhah chu amuvin ahi. Chang 2na a chun, hui hattah bangin Lhagao Theng chu ahung kumlhan ahi. Ezekiel bung 37 chun, hui in avetsah chu Pathen Lhagao Theng avetsah in, hiche Pathen Lhagao Theng chun aumnau, Eden sunga aumnau mun a chun nasatah in, hitichun amaho koma chun Lhagao Theng chu agalhung e ti hi akimun ahi. Pathen Lhagao chu akom uva alhungin, hiche meikong gimnei tah chu lei banga hung kijel a, alah uva chu hung kilang ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Hichen avetsah chu ahile paochom paochom a, amahon Lhagao Theng thilbol theina vanga chu, hitia chu Pathen thu hi asei diu chu vetsahna ahi. Lei akiti tenga ahile, hiche lei hin Pathen thutan avetsah in, ahilou jongle Pathen thu chu nasatah a lhekhen ding, adih le adihlou phatecha aseikhen ding tina ahi. Meikong akiti tenga ahile Pathen thutanna, Pathen thu in nasatah a thil alhekhenna, ahilou jongle suhthengna tina ahi. Hijeh a chu hiche Pentecost nikho a hi Pathen in nasatah a adih le adihlou, ahilou jongle thutah le thutah lou chu aman lhekhenna, Pathen in amatah in hiche meiya kona hi avetsah ahi ti hi akimun ahi. Chuteng le chang 7na chun hiche gam 13 ahiloule 14 a kona hung kikhom ho chun seijui ho thusei chu kidang asauvin, ajeh chu amaho chun hiche seijui ho hi Galilee mi hilou u ham? Ijeh itile eihon eima eima gam cheh paova, eiho eiho pao cheh a athusei u hi ijah uva, ahilou jongle itahsan thei u ahidem tin alungdong tauvin ahi. Lhagao Theng in na atoh a, Lhagao Theng in nasatah a mihem khat chu aumpi tenga ahile, napaovin sei jongle chun, amanu amapa chun hetgilna anei ding ahi. Hichea hin, hiche gam 13 ahiloule gam 14 ho hin seijui ho thusei chu kidang asauvin, amaho mi ahipon, Galilee mi ho ahiuvin, hijeh chun amaho paova asei u chu amahon, amaho pao cheh a kijah u ham ti pa hi adatmo uvin alung u adong lheh uvin ahi. Bung 2 chang 14 chu ivetna ahile, hichea Peter in hangsan tah a Pathen thu asei hi tunin nang hinkho a kei hinkho a inei diu hi ikideisah u ahi. Hiche laitah chun Peter chu adingdoh in, Peter chun mipi ho, ahilou jongle Saddukai, Pharisee, houlamkai, dan thusun ho, ahilou va hijongle mipi tamtah angsunga chun Peter in Jesu Christa chungchang thu chu hangsan tah in aseitan ahi. Jesu Christa Pathen Chapa ahin, nanghon Calvary Cross a thingpel a nakhetbeh u ahi. Ahin ama thina nahen jou pon, athoudoh in, Pathen Chapa ahi, tin hangsan tah in hiche Pentecost nikho ahin, kichatna beihel in, Lhagao Theng dinpina le puihoina chun aman hangsan tah in ana phongdoh in ahi. Lhagao Theng achan masang u, Lhagao Theng achung uva achun masang, ahilou jong Lhagao Theng ahung kibuhlhah masanga, Peter dinmun chu ivet na hile, mi meisan, ahilou va hijongle mi kichase ahi chu imu uvin ahi. Jesu Christa amat uva, hitia chu achungchang thu akhol uva, thudoh anei lai uvin Peter in Jesu nung chu ajui, ajui, ajui in. Ahile numei hon, nang jong Galilee mi, Jesu nungjui lah a khat nahi, ana ti uva hin, asei lem in, hiti chun, keiman ama hi kahe himhim poi tin, Pakai Jesu chu asei lem tan ahi. Ahinla, tuni Pentecost ni hin, Lhagao Theng achan phat in, hangsan ahin nei in, hangsan ahin nei ban chun, kichatna beihel in, Pathen thu chu asei tauvin ahi. Hiche Pathen thu chu kichatna beihel in asei uvin, Saddukai ho jong aumin, Pharisee ho jong aumin, houlamkai ho jong aumin, dan thusun ho jong aumin, ahilou va hijongle hiti chun milen milal tamtah aumin, mipi chujat masanga chun kichatna beihel in hangsan tah in amahon Pathen thu chu asei phong tauvin ahile, hiche ni chun mihem 3000 val in Jesu Christa ahuhhingpu le lengpan akisan uvin, chuteng le amaho chu baptize achang tauvin ahi. Chuteng le kidang tah khat hi Old Testament lang ivet na hile Lhagao Theng ahung kumsuh jin, mihem chunga achun, atoh ding, atoh chai teng le hiche Lhagao Theng chu akaltou kit jin ahi. Hiche Lhagao Theng chu permanent a cheng den lou ahi. Pathen in thil khat phongdoh dinga, ahilou jongle achate chu tongdoh dinga adei teng ahile mi khat sunga chu galut a, aban le atohdoh chai teng le chun Lhagao Theng chu kaltou ji ahi. Ahinla New Testament a Lhagao Theng hung kibuhlhah hi ivet na hile, avel a kaldoh kit ding hitalou. Ahilou jongle Jesu Christa ahuhhingpu le alengpa a kisan jouse dinga Lhagao Theng chu a itia um den dinga Lhagao Theng hi hung kumlha ahi. Hiche hi Jesu Christa tahsan jouse chunga um ding ahi. Tunin Jesu Christa nahuhhingpu le nalengpa a nakisan ahile, hiche Lhagao Theng chu nang sunga cheng ahin, avel a pot kit talou ding, kaldoh kit talou ding, ama chun naleiset damsunga nachenpi ding, tonsot gamgeiya hiche Lhagao Theng chun nadalhah louhel ding ahi, ti hi iseidoh nom ahin. Old Testament khang chu ivet na hile Lhagao Theng in seinom, bolnom, tohnom Pathen anei phat le Lhagao Theng cheng ahi. Tukhang in vang Lhagao Theng in tahsan chate ho jouse chu nasatah in eiumpi uvin, eidalha pouve ti hi iseidoh nom u ahi. Hia chu Bible in Lhagao Theng chu lungphatmosah hih un. Jesu Christa nei jouse in Lhagao Theng anei ahi. Hiche Lhagao Theng hi ilungphatmosah lou diu. Ahilou jongle Pathen dei bang tah a ilungthim u, imanchah uva, ijot chen uva, Bible toh kitoh a thenna hinkho iman diu hi Pathen in eideisah u ahi. Ajeh chu na Lhagao Theng chu khatvei nasunga cheng ahitan. Hiche Lhagao Theng achen tah jeh a chu nangman Lhagao Theng lungphatmona dinga na natoh talou ding, lungthim nagel talou ding, ahilou va hijongle setna nabol talou ding ahi. Nasunga cheng chu Pathen Lhagao Theng ahitai. Hiche Pathen Lhagao Theng chun thil kidang abol thei ahi. Nang jong na kidang tong thei dinga Lhagao Theng thahatna chun napui ahi. Hijeh chun hiche Lhagao Theng chu ilungphatmosah lou diu hi Pathen thu in nasatah in eiseipeh uvin, adeh in ilungthim u jong hi Pathen Lhagao Theng lungdei lam tah a iman jing diu jong hi mudoh in aumin ahi. Christa nei jouse chu Lhagao Theng chang ahi. Chule hiche Lhagao Theng chun taoje, umje, chonje, thilse, thilpha, hinkho mandan, chuteng le Pathen lungdei chu nitina ihil u ahi. Tunin Christa nei jouse Lhagao Theng isung uva hi cheng ahi. Lhagao Theng nasunga cheng ahitah le, hiche Lhagao Theng chun taoje nahil ding ahi. Hiche Lhagao Theng chun umje nahil ding ahi. Hiche Lhagao Theng chun taoje nahil intin, umje nahil intin, chonchanje nahil intin, ase apha nahil intin, chuteng le hinkho man ding dan jong nahil intin, Pathen lungdei lama iti na um ding ham ti jong hi aboncha Lhagao Theng in nahil ding ahi. Tunia tahsan chate hi ivet na hile, mi ijat ham khat hi Lhagao Theng in ahil theilou mi aumin ahi. Lhagao Theng in apui theilou mi aumin ahi. Lhagao Theng in chonchanje, hinkho mandan, taoje, umje ahil theilou tahsan cha ijat ham khat hi Satan in lungmonna apen ahi. Hiche hi eiho khosunga jong, eiho houbunga jong, i um khah uva ahile tijat umtah hiding ahi. Satan in lungmonna napeh a, taoje nahet lou, chonje nahet lou, ase apha nahet lou, hinkho mandan nahet lou, Lhagao Theng nasunga achen achen helou hela Satan in lhep lungmonga naumsah ahile, phatekeichan hiche na-o nathangkul a kon chun hung potdoh in, Pakai Pathen in Lhagao Theng nasunga achensah nomin, chuteng le Pakai Pathen in taoje nahil nomin, umchanje nahil nomin, neh le chah pha naneh ding Pakai Pathen in nahil nomin, hinkho mandan Pakai Pathen in nahil nomin, ama lungdei lamtah a hinkho chomcha nei sunga naman ding hi Pakai Pathen in adei ahi. Lhagao Theng chun eihatsah u ahi. Hiche Lhagao Theng isung uva achen phatna chu hansanna, kinepna, Pathen cha ihiu eivetsah uvin. Hijeh chun tunin Lhagao Theng asunga cheng ho vang chun hansanna nei intin, kinepna nei intin, chuteng le Pathen cha ihiuva, Abba, Hepa tia eikousah u hi Lhagao Theng ahi. Hiche Lhagao Theng in nahinkhoa na kidang tamtah atoh ahi. Hiche na kidang atoh ho jouse hi tunin hoitah in gel in lang hile chun nabol natoh natham ho jouse nabol nom talou ding ahi. Lhagao Theng in bol hih in kacha, ahilou jongle Lhagao Theng in che hih in, Lhagao Theng in sei hih in, Lhagao Theng in hiti chun chon hih in, tia eisei jing lai uva, eihon ibol teitei u hi Lhagao Theng ilungphatmosah thei u ahi. Hijeh chun tunin Pakai Jesu Christan hiche Pentecost nia abuhlhah Lhagao Theng chu napenthah nikhoa nang jong chang nahi. Hiche Lhagao Theng chu tuni chan geiya hi nangma naumpi ahin, nangma nadalhah lou ahi. Pathen in khatvei Lhagaova mohol nanom chu a itia ding ahi. Hijeh chun tunin phatecha in Lhagao lam hinkho hi ana veu hitin, kivechen u hite ti hi deisah uva in sei u hintin, chuteng le Pentecost ni hi houbung hung kitundoh ni ahi. Matthew bung 16 lang chu ivet na hile, Jesun keiman kahoubung katundoh ding ahi, ti hi Pakai Jesu Christan Peter koma ana sei chu mu thei in aumin ahi. You are Petros, ti chu songchang, ahilou jongle song, hichun Peter aseina ahi. Ahile Pakai Jesu Christan, "I will build my church upon this rock," ati hi, rock hi Petra ahi. Petros chu Peter ahin, Petra chu songpi ahi. Jesu Christan Peter chunga ahoubung atundoh ding ahipon. Amavang Petra kiti chu Jesu Christa Pathen hing chapa ahi tia Peter in ana phondoh. Hiche thutah ana phondoh pa chunga Christan ahoubung atundoh ding chu asei joh ahi. Hia chu Petra kiti hi Jesu Christa ama mama kiseina ahi. Petros in ti ti ngai le Peter, song. Ahivang Petra, Jesu Christa ama mama kiseina ahin. Hia chu Jesu Christa in hiche songpi chunga hi keiman houbung, kahoubung katundoh ding ahi ti ama chunga Jesun ahoubung atundoh ding pa chu Matthew sunga hi eina seipeh u ahi. Hiche songpi chunga chun Christan ahoubung atundoh a, tuni geiya hi Satan in jong asuhset jou lou, ahilou jongle lhepna jat chom chom, ahilou jongle thina, ahilou ahile boina jat chom chom in jong tuni chan geiya hi houbung hi asuhboi jou lou ahi. Hia chu Christa houbung hi tuni geiya hi ding jing jeng, hing jing jeng, che jom jing jeng ahi. Tunia houbung hi Christa ahung tokah sea mang lou ding houbung chu ahi. Aman eitundoh peh uva, hiche hi eihon Christan atundoh houbunga hi tahsan chate jouse member ilah uva, hitia chu kingailutna, kilungsetna, chanvou kibanga, chuteng le ngailutna khat na Jesu Christa ivahchoi uva ithangvah khom u ahi. Houbung kiti hi pastor pa ahipon, deacon ho ahipon, ahilou jongle haosate ahipon, khomipi lah a khat le ni in thuneina vaihom theina anei jeh uva amaho ahi dehlou ahi. Houbung hi Pakai Jesu Christan ama tah in atundoh ahi a chu ama a ahi. Hichun houbung sunga hin Christa thunei ding, Christa vaihom ding, koima thuneina ahipoi. Tunia houbung sunga kona ikidalse uva, houbung donlou dailou a ikoi u chu, nangman tahsa a kiloikhomna pa chu nadalse ahin, amavang lhagao lam dinmun a ivet nai le Christa napampai, Christa nadalse ahi. Hijeh chun tuni in Pakai Pathen in hiche houbung atundoh a phudoh ahi toh lhonin, nangin jong Pakai Pathen lungdei lam tah a nalhagao hinkho, chuteng le natahsan kibahpi ho toh hinkho namankhom diu hi, imankhom diu hi ikideisah u ahi. Ihin seinauva hin ihet theilou u aum ahi jongle Pathen Lhagao Theng in eihilchen u hen lang, ihetnau banjom a ihetbe um ahi jongle Pathen Lhagao Theng in mabanin hitichun chihna themna hetna in eipuitou jing u hen lang, avela Pakai Pathen Lhagao Theng in eipuihoi dan u le Pathen Lhagao Theng in tahsan chate ho chunga na atoh dan isei kit kahseuvin, houbung mithengte ho jouse Pathen in damtheina le phattheina eiboh jing utin, eimapui jing u hen, ti chu keiman kahin sei intin, keima phat hichen chung hitante.